gelmişsiniz hürmetli milletdeşlerimiz. Bugün oyaklar üzleri tıpırdap tura. Bugün Kozanımızda zor beyrem. Halkımızın en yaratıp yürüy turgan Kamal Teatr meydanı yanında bütün dünya Tatar Kongresi tarafından uyuşturula turgan Uynağız Garmınlar Festivali bara. Her yıl sayın Республика һәм шәһәр көнендә халкыбыз менә шушы матур мәйданга җыелып, иң матур көйләребезне, халкыбыз көйләрен тыңлый, бии кушылып җырлый һәм әлбәттә бүгенге матур бәйрәмгә республикабыздан һәм чит төбәкләрдән бик күп ансамбльләр җыелды. Алар бергәләшеп халкыбызның ни дәрәҗәдә моңлы халык булуын, ни дәрәҗәдә сәләтле халык булуын һәм ни дәрәҗәдә бердәм халык булуын исбатлый. Ә мин сезгә Уйнагыз гармоннар фестивалыннан иң матур мизгелләрне бүләк итәрмен. Бәйрәм белән, Татарстан! Хөрмәтле милләттәшләр, бәйгедә катнашучылар, килгән кунакларыбыз, бу очрашырга һәр вакытта да ел саен бик шатбыз. Һәм инде мин һәр берегез белән бөек татар Тукай телендә исәнләшәм. Исәнмесез? Менә шулай җәмәгат дөньялар алга бара. Бүген бәйрәм көне дә булгачтан Аллаһ насип итте шундый матур җылы көннәр. Икенче караганда инде күреп торабыз җәйнең соңгы көннәре тиздән көз башлана. Гырыф гадәтләр үзебезнең календарьлар нигезендә кемнәрдер үзенең балаларын, кемнәрдер инде үзенең оныкчыкларын беренче класска яки 11 класска итеп барадыр. Ә авылда яшәүчеләр инде бәрәңге әзерләргә дә әзерләнеп беткәннәрдер аларга, шуңа күрә тормыш һәр вакытта да алып бара. Ләкин аңа да карамастан безнең мәркәзебез, Казаныбыз бар, җөмһүриятебез бар. Ул һәр вакытта да безне чакырып, көтеп тора һәм аның белән, үз күңелләре белән аңа шатлана. Бүген менә безнең күпме еллар үтүче бәйгебез дә республика көнендә, Казан көнендә үтә. Шуңа күрә менә шушы үзеңнең туган көнеңә шулай милләттәшләр җыелып, үзебезнең гореф-гадәтләр нигезендә җыр, бию, моң аша катнашу, тәбрикләү дә бик мөһим. Менә минем әйтәсем килә, һәр бер килгән коллективка, һәр бер килгән кешегә зур рәхмәтләрне җиткереп, менә татарлар буларак, татар гореф-гадәте буларак, безне бит инде өйрәттеләр, без дә өйрәтәбез. Без иң беренче туган көнгә, бүген туган көнгә монда килдек. Туган килгән килгәндә бер ничә безнең үзебезнең гадәтебез бар. Татар халкыны һәр вакытта да әйткән. Беренчедән, туган көнгә килгәндә һәр вакытта да ашап килергә кирәк. Икенчедән, матур итеп киенеп килергә кирәк. Өченчедән, тәбрикләргә кирәк. Аннары инде бергә өстәл артындамы, аланнардамы матур итеп җырлап биергә дә кирәк. Җәмәгать, менә минем бер сезгә үтенечем бар. Әйдәгез әле, менә шушы үтенечне берләп хуплыйк. Җөмһүриятебезнең, Казаныбызның туган көне. Бергәләп, менә мин әйтәм, аннары инде котлыйбыз дигән соңгы сүзне нигә карап, барыбызда да менә шушы мәйданда булган бөтен милләттәшләр белән әйтергә. Ризама!
жамағат, мына бүгінгі күнде өзіміздің жұмхриятымызды, өзіміздің мәркәзіміз Қозанны өзінің туған күні білен құтлап, анда яшаушыларға, келушыларға ұзын ғұмыр, мәхәббәт, яқты қияшлар тілеп, құтлаймыз! Дорогие друзья, мне очень приятно то, что сегодня, день нашей республики, день столицы Казани, мы ежегодно проводим наши мероприятия «Уйнагас Гармоннар Тугаря Куен». Со всех регионов, с нашей республики приходят коллективы, творческие личности, которые с удовольствием участвуют. И вот это единение в день республики, в день Казани, когда мы на центральной площади проводим это мероприятие, это в самом деле, это и дружба, это и уважение, и самое главное, это поддержка друг друга. Вот мы только что поздравили, и по доброй привычке, уже сложенной годами, хэр ел чоэн булатырган чораларда, біз өзіміздің ең матур жырларымыз, и туған тіл білен, я башлап бітіребіз, я бітіребіз. Мында біздің бейрам программасы зур, ол шундай матур болып бітірешек, кетірміз де, кетмесіз де. Ләкен қойры вақытта, шушындай зур шараларына қошқанда, біз ең бірінші и туған тіл біле башлаймыз. Мен тәқдим етем, әйдә әлі, біргәлі, и туған тілдің бір куплетін жырлай әлі. Башлаймыз ма? И... Республика Хулинде, бүтін дүние татар конгресі ең яқшы үзішен ижат коллективларына тояннар бөлек ете. Әгірші муниципаль районының күміш тілі гармон халық гармончылар ансамблі. Түмен үлкесінің кимге тура ансамблі. Әтне муниципаль районының сүмбіл халық фольклор коллективы. Алексейский муниципаль районының Рябинушка вокаль ансамблі. Әлгей муниципаль районының Әлгей гармоншылар ансамблі. Әлімәт муниципаль районының Қорлығаш балалар этномузыкаль коллективы. Бүгілмә муниципаль районының Ноза халық фольклор ансамблі. Олабуға муниципаль районының гармоншылар ансамблі. Башқұртстан республикасы Шоқмағыш районы Идел ұйым құралар ансамблі. Гама Томага муниципаль районының Ильхам байыншылар ансамблі. Мамадыш муниципаль районының Нукрат мұнары гармоншылар ансамблі. Минзеля муниципаль районының Минзеля біркітлері гармоншылар ансамблі. Тәтіш муниципаль районының Тәтіш мұнары ансамблі. Тілеші муниципаль районының Сандуғаш гармоншылар ансамблі. Жирмішен муниципаль районының Рапсодия қолық ұйымдарлары ансамблі. Башқұртстаннан Белебей шәһәре татар гимназиясының Йолдыз ансамбле. Шәп булды. Без Озна Кайрайыны Шубар Абдул ауылынан ғади генә ауыл хатыннары музыка бөлеме булмаса да, алар инде безнең 3-4 тавышка музыкаль композициялар башкаралар, күрші районнарыбызға да конкурсларға үйребіз, Қозанға да келебіз конкурсларға. Шулай ұғы инде 2 күнілік күні өзі біздің өткүршілеріміз Башқұртстан Республикасынан келген фольклор коллективлар білен, олардың жетекшілері білен обмен опытым ясадық. Өзі біздің ел дауамында әзірлеген концерт номерларыбызны, фольклор көрінішлеріні бір-бірімізге көрсетіп, кеңесшілесіп, мотор міне шундай жылы ұшырашу болды біздің арада. Бүгін енді мәркезіміз, мотор Қозанымызда өзіміздің жұлдызларымызды көріп, ілхамланып, шушы мотор атмосферада, мұхитте өзімізге күш алып, ілхам алып, өзіміздің туған жерлерімізге жол аламыз, Алла берсе.
30 август күні республика күнінде, жүмқіреті біздің туған күнінде, республика үшін ғана бейрем түгіл, бүгін ғымен татар дүниесі үшін бейрем, қамына береде біз әлігі нашу милли көтеріліш шырындағы болған рух, бүгін де әлігі рух мұнда шағылыш таба. Чүнкі бүтін Россия көлеміндегі түгерек ойын өзі шән ижат коллективларының еліміздің 20-ден түбектен, алар береде қазан тамашашысы, келген қонақлар қоршында өздерінің ижатларын тәқдім етелер. Хам әлігі Ғалес Қарқамал есімді Татар Дәулет Академия театр бинасынан сын, түп сәхнәден сын, біз оларының қазан кермені бұйлап, әлі парадта да айрым қатнаштырабыз. Біріншіден, еліміздің халқымыз яшаған түбәклерінен келуші ижат коллективлары үшін бұл дауамында сынаулар арқылы ұзып, ең күшілі бәйгелерді жеңген коллективлар мында береді. Халық ауыз ижаты деген уақытта, ижат деген уақытта, аның тілі де, ғырып ғадәті де, еласы да, бұл бірден бір майдан аларыны топлы тұрған, һәм ойнағызғар мұнлар 1985 жылдан башланып келген, 90-шы жылдар башындағы милли көтеріліш жырында қабынып кеткен әлігі халықшан проект. Біздің мақсат ол проектіні сақлап қалу һәм үстіру, һәм береде жүзлеген гармоншының, өзешен ижат коллективларының болуы марға дәлел болып тұра. Бұл халықшан бейрем. Халқыбызның байрамы. Байрам құтлы мүбәрәк болсын. Бұлы да тальяны гармон, күңелі тулы жырымын. Бізінің ешілік сүйеп жырыны да. Ойнап тұрса тальян, бік күңелі дүниян. Татарымың тальян гармонда. Ойнап тұрса тальян, бік күңелі дүниян. Татарымың тальян гармонда. Барығызында бейрәмдер білен, республика күні біз, қазан күні білен, шоңа көре туған күнлер білен дегендей. Аллаға шүкір, қауа тұрышы шоңға лияқшы, көңілдерді бейрәм рухы. Мұны мұнда бік көп регионлардан шоңға қалы гармончылар, ансамбрлер, түрлі-түрлі шығыншылар ясара келгендер шоңға көре шын көңілден. Шушынды бейрәмнің үш тұрды зұр үлішін күрткен жетекшілерімізге бік зұр рахмет. Шыннан да бүгін бік көркен бейрәм, біз енді қойылабыз білен, қойыла елі ұңайынан ясылған өзі біздің қойыла кемінім білен бүгін шығыш ясы біз Елназ Бақыжат еткен Елзі Шағы сөздеріне қойылам жылы ұшағымны барлық қойылаларға бәхіт, шатлық тілеп жүрдейбіз. Илләребез тыныч болсын, күкләребез аяз болсын, гаиләләребездә балалар бик күп булсын, әти-әниле булып үссеннәр балалар. Амин. Нәрсәсе мөһим бәхет. Әйтүдәсе. Кемнәр дисе күрә. Ул бәхет. Бәхет дисе ул таҗалган. Қайтып кірер жылы үйін болса бәкірді толса өсәлімен әпі әмейін болса сені ағылы тұрған яратқаны сүйген ярын болса бәкірді тол балалары қатықларын білен қойлен болса біздің әбі бабайлар ғымыр-ғымырге өзіміздің тальян гармонларында бейрәмдер алып барғанлар, милли бейрәмдерін ұздырғанлар, шыңа көре біз ол традицияны бірінші кітап өтірге тиісті түгел. Бізге қарап ешілер бүгінгі күні, міне біздің балалары өсекті бүгін, олары өсекті. Ешілер шыңа қарап, шушы традицияны дәвам етірге тиіс. Біздің татар тілі, татар мыңы бітірге тиісті түгел. Попробуем.
ишкан бир юнәлеш дип әйтик инде бу очракта бу бәйрәмдә. Һәм әлбәттә бу берләштерүнең бер максаты уйланып эшләнгән эш булдым булсын. Һәм инде әлбәттә кеше күңелен күрер өчен безнең шәһәргә килгән кунакларыбызны сөендерү өчен менә татарларның бер матур традициясе икәнен күрсәтелгән бер бәйрәме булсын дип әлбәттә без моңарга куанып, шатланып бүген монда баруыбыз белән тагы да бәхетле. Татарстан сине яратам.